Good afternoon. Maraming na pagkahapon sa gabos yata mga paraantabay. Good afternoon, Kuya Mike and Ate Jen. Marhay na pagkahapon Kuya Mike and sa gabos ng mga paraantabay. Yes, good afternoon. Kamu makakaibahan ngunyan sa usapang pamilya sa DCGB. Always ready. Petsa 7 kan bulan ng Agosto 2021. Maraming na pagkahapon sa gabos. Kuya Mike, sabi kan Department of Health, Bicol Center for Health and Development or for Health Development, DOH, Bicol CHD. Iguana da kita digdining duwang kaso, confirmed case kan Delta variant kan COVID-19 digdi sa Kabicolan. Huh? Yeah. Makahuhadit. Confirm? Confirm. Ako, ang pangiling ko kaya na may alpha, beta, ato delta. Delta. Garagdag ako lang fraternity sa DOH. May nakalawag na naman na bagong fraternity. Alpha, Beta, Delta. Oh, pero ang ano ta, may nakalaog na, kasuarin pa nakalaog. Ini da Kuya Mike, basi da ini duman sa genomic sequencing result hali sa Philippine Genome Center or PGC na na-receive or na kuha kan Bicol Regional Epidemiology and Surveillance Unit or RESU kan petsa 5 kan Agosto. Pitya 5 kang Agosto. Kan Di kaso Webes pig announce din dare. Oo. Kaso rin daw. Na-receive nila sa report hali sa genomic ano yan? Sequencing kang Philippine Genome Center. Ini baga pag piga-announce nila kuya ay na-determine kang genome sequencing. Pag piga-announce na ninda to testing ka mga siguro mga more or less mga 1 month. Aloy na. Gustong sabihin kung piga-announce nindang August 5, kang July pa ini na Pwede. positive sa Delta. Iyo nga paano ni. paano nakita ka na sa mga nagka-iriling ka so nagka-arangusan ka so naka-istorya, so nakasalamuha ka paano na daw? Paano bata ang contact tracing tabaga? Igwa man kita ang contact tracing. Correct. Alaga, doro haloy talaga Kuya Mike. Bata, Yes. inibagang pinag-iingatan tango niya na Delta variant. Makaskasunda ay ini maka ulakit. Yan. Kaya, nababayaan kung minsan ang DOH sa kakaskasan ka Oo. Sabi ka Totoo. Ay, baga. Totoo. Isipon mo, Iyon, nangyari no. July, in-announce August, nabubukod kang DOH ang Delta variant. Correct. Actually. Kaya, Medyo haloy-haloy da kaya ang proseso, Kuya Mike. iyon ang ang saro na dako lang challenge ngayon sa tuya. Nakita mo niya na mga namamanwaan, lalong-lalo na dito sa Satuyang Runa, sa Legazpi, sa Bicol, sa Albay, na mag-iringat po kita kung sa contact tracing masana. Igwa kita ang contact tracing. Iyo. Kaya lang, unang medyo aloy, unang pigapod na genome sequencing kang DOH na after a month pa, minaluwas. Yes. Mapagal i-identify palan ini Kuya Mike. Aloy i-identify. Yes. Kaya dumambaga nga sa NCR, nag-igwa na naman kay lockdown, may mga naman sinda. Ito, ECQ. ECQ. Okay. So iba nga ni nag-uruli na naman. Oo. Nga nag-uruli pati. Correct. May nag-uruli. Ngunyan, nagkaigwa naman kay pronouncement manungod sa family lockdown. O, ano daw digdi sa tuya? Dahil kitang alagad, may ECQ duman digdi sa to, ano daw, maski digdi daing ECQ, magdeklarar ang kada pamilya, ang mga head of the family, kipigapod na self-imposed family lockdown. Family initiative. Nya, tanganing inibaga ang mga kaakian taday ang pagparaparuluwason. Ang mga gurang, although dakol na ang nabakunahan, so mag-iringat man gilayon kita. So mga pigapod ganina important tanang mga lakaw, nakaipuhan na talaga sa mabuhay-buhay. Yes. Iyo kaya mapag ano ini pag kani aloy ma-determine
sabi sa na daita aram kung ano ang nangyayari sa palibot ta. Alagad ini magapigan sa Delta variant. Data paglingawan so duwa pang fraternity kang COVID. May variant aside kang Delta variant, igwa pa Kuya Mike na Alpha. Correct. Ini nakakaulakit man igwa pang Beta. Mm-mm. Kaya ano ini tulong klase ining yaon digdi sa ano tango niyan sa report. Kung maingat ka tabi ngun yan, i-multiply mo sa 3 Times 3. times 3 Maingat kita duman sa Delta. plus 1. So COVID itself. Dahil plus 1 ta, sukas-kas kang Sukas- Delta. So dapat dobluhon man Oo. ang pagsunod sa mga ipigpapa-autob na minimum health protocols mga partners. Ano, ang pagsuolog kang face mask, face shield, pag-obserbar din social distancing. Kung Yes. marereparo tabaga sa mga barangay, ano, ang iba, daina, nakakalingaw na sinda. Correct. No, minsan nga ni mailing mo diyan nagbabarakal sa tindahan dahil naki-face mask. Oo. Ay, bako na do na ngaya ako. Bako da ito excuse. Bako siya Rason. talaga, dahilan na dahil ka na maingat. Oo, magiging exempted ka na sa mga protocols. Porket ngayon, nabakunahan na, safe na, daiman po. Baka pinagapod kan magkaigwa kita ning false confidence, Yes. no? Yes. Duman kita sa Alpha, igwa kita ning 11 digdi sa Bicol, 7 sa Kamsur, saro sa Iriga, saro sa Naga, saro sa Masbate, saro man sa Sorsogon. To Beta, igwa kita ning 22. Dakol. 3 sa Albay, 3 sa Legazpi City, 2 sa Tabaco, saro sa Camarines Norte, 8 sa Camarines Sur, sa Naga, 4, sa Sorsogon, saro. Yes, pero nagbuto ayan na report, Hulyo pa, kang July 21. Iwa kitang latest, kaso kang August 5 lang, kasud ba lang mga partners, di ba? So, nagluwas ka sa ugma. So, Delta. Delta. Siguro ko sana, naka-recover na ining iba digdi, ano? Oo, sa Legazpi. Siguro Sugabo, sana maka-recover na. Oo, pig-confirm ba ni Alcalde Noveral Rosal kang Legazpi City na inidaan na kaso digdi sa syudad kang Delta, naka-recover na. Yun. Okay. Maray Yung na manang maray good na news. yan. Yan. Naka-recover na. Okay. Nagdilang anghel talaga ako, Kuya Man. Good news. Iyo. Oo. Oo. Kumisan, may pagka-anghel ka manangga. Pero kanakla na beses, anghel magiging. Hindi ka alam po ko tayo. Ikaw ha. Mag-ingat po kita, ano? Mag-ingat po kita again Delta variant kan COVID-19. Hinarap ko man akong pelikula. So, Delta Force. Matindi talaga ang Delta Force. Kaya, mga tugang. Mag-iringat kita kaning Delta variant. Gagaramit ba gani sa kan mga ang mga armed forces Ayo. no? Alpha, Delta. Over. Over. Pero data po paghanapon na yan, ha? Sana magdilang anghel ka na naman, kuya Sana ang masunod, over. Over na. COVID-19 is over. Tapos na ang Matapos pandemic. na ang problema ta sa COVID. Ha? Sige. May nabasa ako, Kuya Mike. Sabi, segunda sa pag-aadal, more affordable weddings lead to longer lasting marriage. More affordable. Yes. Today kita nagastos kidakol. Mas alaba da pala ng pag-iba-ibahan or longer lasting marriage. Longer lasting. Sige na, Bicol daw ang longer lasting marriage. Haloy natatapos. Haloy na. Di haloy sindang nag-ibahan Haloy maibahan bilang mag-agom. bilang mag-agom Pag pag barato sa nang dit sana ang gasto dit sa nang sa gastos pagpakasal. Ito ang gusto mo sabihin. Oo. Pag diit ang gasto sa kasal, base sa pag-aadal, mas halawig ang Ang pag-ibahan pag-ibahan kan mag-agom. Maray na kwan iyan. Pero nata gustuhon kan iba magpabungga. Mga babae man sana. Ay. Ay, actually. Ay, pag gusto sabihin, pag gusto mo magpabungga, Delikado. ikasal, gusto mo matapos tuloy sa kasal. Pwede, may possibility na dahil maaloy ang pag-ibahan nito. Base doon sa pagtataramong pag-aadal. Oo. Ini,
recent study na nabasa ni Kuya tapos ipabasa mas ako ni Kuya Actually, so nabasa ko Kuya ang source kang nabasa ko hali sa Tribune. So gari ang source mo iba man. Tribune. Tribune so nabasa ko na pigkataram. May nabasa ako sa Tribune na ang sabi naman, the amount of money spent on a wedding is indirectly proportional to the duration of the marriage. Pag sinabing indirectly proportional, habang nag-aalang ka ang gasto mo, nagbababa man ang panahon kang pag-ibahan ka magagom. May mataas sa saro, may mababa. Kaya kung pababa man sa gasto, paalang ka man sa pag-ibahan nila. Ito pick up po na indirectly proportional. Garo siso. Siso. Tama. Very correct ang sa imong comparison, Kuya Magayon ito, nagarisiso. Pag susaro baga, Nasa ibaba. nasa ibaba, Susaro, nasa itaas. Susaro. Pag Pag alang- nagbaba susaro, mataas ka man. Pag alangkaw ang gastos, halipot ang pag-ibanan. Correct. Pag sadit ang gastos, halaba ang pag-ibanan. Yan. So, ining pag-aadal na nangyari ini sa Emory University. Ang nagkonduktor mga economics professors na sina Hugo Mialon and Andrew M. Francis. So, parehas ini, economics professor sa Emory University. Sabi ninda, ang pag-aadal ninda Kuya nag-infer sinda duman sa mga couples na gari ang trend sa paggastos kang pagplano kang pagkasal. Oo. Nagpaplano na maggastos sa indang kasal sa wedding ceremony. Nasabi ninda base sa pag-aadal, the lesser the amount of expenses in their wedding, the longer lasting so marriages, ang apo din practical wedding. Practical. Di ba? Practical wedding ang apo Actually, kitang mga kalalakihan, bihira man sa satuya, Kuya nagpapara maabot magastos. Ka-Amerika na. Ano kaya mo? Siyempre, tas lalaki, sa Pilipinas, lalaki ang naggagastos. Aha. sabi ni Luwens, muya magpabungga, tapos ang gibo-gibo, bako man kaaya-aya. Iyan. Tapos, anong site na ata, basahon niya, gari gagamitin niya, Matipid si Luwens. Luwens, daing- sige, i-send me tabi sa evening site na aning kang, kang Totoo. study. Maabil ini si Luwens kan, practical wedding. Nga. Siyempre, ang dahilan gusto niyang maghalaba so pag-ibanan ni Dakan sa iyang magiging agom. Oo. And, pwedeng magpakasal na si Luwens. Tagarami na damot ng diit. Buda na kapabuk na. Bareta ko. Diretso ng kasal. Uurunon ka da ako, ya Mike. Ninong. Apo na ako makasal. No problem. Sa ako ministro. Okay. Sa pagpadagos na Kuya, Aha. sabi kang duwang researchers, digdi sa pigapod na practical wedding, nakikigsinda. Sabi kang duwa pakakikig. Ha? Yo, nakikigsinda. Pag-una ninda Kuya igo kaya ki mga advertisement sa pagpakasal na piko para taram ka ning mga pigapod na sa mga Wedding negosyo. coordinator. Sa mga wedding. Oo. mga negosyo as in trabaho na konektado sa wedding na the more you spend, the longer your marriage. Ito ang piko para Iyo ang sabi iyo kang ang piko mga para sa mga tao sa isip. mga wedding Ngunyan. coordinators. Muya ninda ko tang duwa, i-prove ito na tama itong tigtataram. Alagad, nagbumirang sa indang duwa. So, study man sa naninda. Ang findings, naging makatotohanan man sa duwa, Kuya naging honesto man sa reporting kang research study ninda. So, result, conclusion ninda na naging honesto sila. Report ninda na baliktad pala. Run against the principle duman sa mga
establishmento, negosyo na nagtataram na dakula ang gasto habang buhay ang pag-ibahan. Baliktad pala sabi nilang duwa. Diit na gasto habang buhay ka mo o longer lasting ang marriage nindo. O yun ang na ikinabigla kang duwang researcher. And sabi digdi sa research, the researchers explore the relationship between wedding spending and marriage duration. Ang mga respondents ni Kuya ay nasa 3,000 na tao. Dakol. Itong 3,000 na tao, iba-ibang klase ini na basta ang saro na commonality kan mga respondents nila, so 3,000, dapat nagpakasal sa sarong kabtang kang buhay ninda. Pwedeng dahil widower na pero basta nagpakasal siya or pwedeng nagbulaga na or pwedeng magkaibahan pang niya. So ito ang mga iba-ibang klase to scope kang pag-aadal ninda na iba-ibang tao. Dahil na pigsabay, so mga single. O, today pa man ito Diba? ng pakasal. Today pa. Ano ka ngaya? Oo, basta ang common duman, kinasal ka. Oo. Regardless kung magkaibahan ka mo, dahil na. Ito ang ano ninda. Baka so iba, kinasal ka ngaya o. Naubos nga sa kwarta. Kaya, nagbulagan tulos nga kami. Yung managanda Pwede. nagbasulan. Oo. Bayadan mo ako ang gasto ko. Kaya ang gusto ka, ne. Oho. Sige na, bulagan na nga kita. Baka iyo man ang gandang dahilan. Sabi kang texter ta, si 8811, Kuya A, Kuya Mike, Ate Jen, ang everlasting marriage po, meaning, dahil expiry date, dahil na marinyo, pero may golden wedding. Tama man. Dahil ba talaga na tabi... Dahil expiration. Oo. Dahil man talaga nag-expire ang wedding. Wala talaga. Sana, makaabot gabo sa pigapod na golden wedding. Yes. 50th wedding anniversary. Kung kinasal kang 40, Mhm. maabot kang 50th, may 20 anyos ka na baga. Yes. Diba? Oo, sabi man digdi, Kuya Mike, Ate Jen, Kuya A, kami, bako pa kami kasal, 6 years na kami magkaibahan and duwa ng aki. Gusto ko naman magpakasal kaso napapastidyo si Mrs. Ang gusto niya, ang gusto niyang kasal magarbo, madayo pa ki ibang simbahan. Mhm. Madayo Ayun, pa. oo. Sain. I don't know, sabi man ni 324, kami na mga babayi, it doesn't mean na gusto niya mo kibongga na kasal. Iyon na sana ang gusto. Gusto lang niya mo na makaibahan ang gabos na family members and maging proud sinda bago maglaog sa pagpapamilya. Okay. Maganda Ah, ikaw baga. man thinking Yes. na. May purpose. Oo. May purpose. May ano yan, may relasyon yan duman sa research kang duwa ni Hugo Buda ni Francis na itong manong sa Dakol, Oo. ang mga niya makaibahan, ako matigarbo. Yes. Ang sabi, aparte kang research ni Kuya na ini nga ni, mas medyo detalyado dito sa Tribune. Ta sabi kang duwa, apisar na ababa dapat ang gasto, saro pang factor na nakakapagpahaloy kang pag-ibahan kang mag-agom. Duman sa research, it further states that the greater the number of people who attend a wedding, the lower the rate of divorce or separation. Mas dakol na bisita. mas dahil mas- nagbuburulagan. Mm. Gusto sabi yun, ang aputin na ni the community effect duman sa wedding. Kaya tama man itong texter mo sabi, Ma'am Jenny, Oo. na muya niya talaga, dako lang makakaibahan niya, may marahay na epekto sa pag-agoman, sa pag-ibahan ka mag-agom, ang dakul na tao na nag-a-attend sa kasal. Kumbaga dakol ang saksi. Yes. Diba? And itong pagsaksi, Kuya Ian at Jen, kang dakul na tao, nakakatabang dain pag nagkakaigwa kay experience mga dipisil ang mag-agom, may madudo. Kung nagkaratinder paranduman, Kuya siyempre, mas mga paborito mong tao ito. Yes. Inirimitaran Favorite mo baga. people. Oo. Especially yan. Dakul ka pala, sabi kang duwang researcher, dakul ka ngayang madudumanan. So mga tao ngayon na nagkakaproblema na, so mag-agom na nagkakaproblema na sa pag-ibahan ninda, may pigduduruman sindang tao. And kung itong man nag-attender, posibleng maagadan ka ki-advise o tabang ka mag-agom. Yes. Dakol ang kakapitan. Correct. Kumbaga, nagkakaigwa kipigapod na community effect, maski tapos na ang kasal. Paano so secret marriage? Yung man
Pura kang kakapitan. So, Sikreto witness talaga dua. ito. Pero ang Ano witness, That is a valid question. So, secret marriage, pira sa pero nakamuyaon. si siyang kakapitan mo kay ito. Usually, pag secret, wala man, ikaw. So, nagkasal. O, kamusta na ngayang naka-AC? Oo. Kamusta na naka-AC na kinasal? Kamu man siya magka-AC. Nagbulaga na kamong dua. May pating picture. Oo, Documents secret. na Talagang yan. tagong-tago. Oh, yes. Sabi pa digdi, kami nagpakasal, talagang ginastosan ni Mister. And of Oh. course, dapat mag-share man ang babae maski diit para maging successful. Ngunyan, almost 9 years na kaming kasal. Always binabalikan ang memories sa wedding. Oh, gayon. Iyan, so, dahil ninda, naapot sa survey. Oh, yung mananggat. May nag-text sa tuya, si 4120, sabi niya, ano tabi ito na university? Emory University. Spelling ang Emory, E-M-O-R-Y. Emory. Emory. Yeah. University. Baka Kuya, may- ikaw na ang spelling ang university. Ay, kanta ba? University. Sabi pa digdi, agree ako sa pag-aadal na iyan. Dahil man yan nakabase sa gastos, kundi sa pag-ibahan. Iyan ang pag-aadal kang duwa na economics professor. Alagad sa local setting ta sa Legazpi City. Igwaman kuya iki mga pag-aadal related digde sa kasal. Ano ang pigsasabi sa pag-aadal? Okay. Digdi sa Legazpi yan. Oo, 10 years, more than 10 years ago, Oo. nakaigwa ki survey, sarong study digdi sa Legazpi na iriling kung pira ang kasal na mag-agom, pira ang dae. So mga kasal, anong klaseng kasal? Mhm. Kasal sa simbahan, kasal sa sibil, o kasal-kasala. Kasal-kasalan. Base naman sa survey, 50% kang mag-aragom, kasal. Kaya, kabanga, 50%, kabanga kang mag-aragom, way back 10 years ago. Masasabi ta doon na mag-agom ang bako kasal? Hindi mo, basta, kumisan baga, agom ko ngayon kasal na yun, dahil mo ngayon. Agom. Agom ang taramon, basta, sige. agom ko ngayon. Sa nag-iiribanan, Nag-iirbanan, basta sa nag-iirbanan, kabanga ka to, kasal. Kung pira yan, Oo. 50%. Sa 50% na kasal, 25% married sa simbahan. 25 Porsyento sa simbahan. sa simbahan. Sige, banga-bangaon. So 75% na natada ka mga kasal sa sibil. Ano ang indikasyon kay ne na mga data na base duman sa survey digdi sa Legazpi way back 10 years ago. Mas dakol ang nagpapakasal Sa outside sibil? sa simbahan. Oo. Okay. May inference na conclusion, inference duman sa study sa survey. Sabi kang researcher, taro sa mga rason, kung natada diit ang kasal sa simbahan is for dahil duman sa gastos. Gastos. Natangit, inarapot sa mga kung natata magastos, natangit, ang pangiling nindo, magastos nga ang kasal sa simbahan. Mhm. Oo, siyempre nga, magahon. Coat and tie siya. So, sa bado, sa gubing, alang ka ang mga kantidad ka, mga bado na gagaramiton, pati sa mga abay, so mga ninong-ninang, etc., etc. Kung ano mga party duman ka mga ma-attend. Pandua, reception, siyempre, usually expected yan, maski sa barangay nga ni, minapatulda yan kidakula na kumisan so kung may covered court sa barangay duman ang handaan. So mga perang urig medyo ababa na ka ng 5 paitaas. Yun ang mga so financial na aspeto. Ang bayad sa simbahan very minimal man sana. Kaya itong mga kaakibat kang kang pagpakasal outside duman sa seremonya sa simbahan, ito na ang nakakadagdag kang dakul na gastos. Catering. Correct. So, catering pa. Videography. Litrato. Litrato. Videography. Natagari mapakasal ka, igilista mo mga gastos. Sound system. Para kay Lowens yan. Preparasyon. Lowens. Sound system. Ah? Ano pa? So, cake. Oh, May cake pa yan. yan. Cake.
Sa Ah, mga tables and chairs. yes, Oh, gown, Maria, venue. table and Wow, chairs. kilala ka kay Isang venue. tayo kay Lowens Town. So host pa sa kasal. Iyo to ha, ang mga data, mas dakul sa sibil naman. Nata ang etap dakul sa sibil. Nata managad sa O niya sibil. mga rasones, sabi kang mga nagkaaraputa. Primero ngaya, kung kay mayor ka ngayon mapakasal, libre ngaya, may regalo ka pa. Oh. Oh, di ba? Ninong mo pa nga si mayor. Si mayor. Oo. Matik. Oh. Kaya dakul na sa sibil na ano, panduwa sa sibil kung minsan nang dakul na rekisito, sabi nila, mas madali ngaya, pati nga ang mga papeles na yan dyan, available ka sa munisipyo, sa city hall ngaya, tatabangan ka pa ngayon nila. O, ito ang mga nagkapirang rason na base duman sa mga simbag kang respondent. Sa sibil nga yan, day kay puwang kiabay. Oh, ninong sana, witness. Witness. Oo. Day ka mapabado. Aha. Dahil kung minsan ngaya, pag napakasal ka na nga sa sibil, may aki ka na. Ito kung minsan ngayon. Instant na. Tapos, minsan, ang gibo kang iba, pag nagpakasal sa sibil, kasal, makaon sa nakong sain, Oh, nya. Urli, ana. Diyan nga sa ampang nga, igwa nga diyan kikaunan. nagpa-reserve niya akong long table. Oh, tapos namati ini ano sunod kasama. Ay di ako na nga mabayad. Yun. Ako, Di ba? Kaya naiinggan nyo ang kadakalan na mm magpakasal sa sibil. Ito ang mga nagkapirang rasones, although pwedeng bako man ito gabos ang rason. Alagad, ito sa mga sinarabi, kang mga respondents, duman sa lokal na study, as in survey, dili sa satuya. Ano ini apod ka ini most na rason. Oho, most na rason. Most na rason. Ito ang nag-rule out. Mga pinakaalangkaw duman sa survey, ito Yes. nag-rule out. Igwang mo yan kibagong research. Ano daa? Big present kasuhapon sa DPA3 ni Ma'am Rose Clemenya during kang Diocesan Pastoral Assembly kasuhapon Buda Astangunyan. Kasuhapon, big present ini, sabi ni Ma'am Rose duman sa presentation kang research niya. Taro sa parte kang study ninda, manungod sa mga rason kung nata, dahil nagpapakasal ang mga nag-iiribahan sa May simbahan. Dahil nagpapakasal sa simbahan. Di nagpapakasal sa Dahil sibahan. nagpapakasal. Pero alagad, mo yan na din na mag-iiribahan. Mhm. Ang pinakaalangkaw duman kuya aram mo, Ano? financial constraint. Related ini duman sa nainot na pag-aadal way back 10 years ago. Kumbaga, na-prove na naman nguya sa study na dakul na naman talagang nagpapakarasal outside sa simbahan. Kaya baga may nagsasabi palan Kuya Mike na magastos magpakasal. Aha. Big gigibong garo rason Aha. Pero ako kuya dayo ako diyan minatubod na na magastos ang pagpakasal. Iyan ang magayon. Oni tabi. Sige daw Kuya So Mike. mga may plano diyan araw kay Lowens. Mhm. Bako tabi Lowens. Dahil ka nakato mag-alat kang listahan ni kuya Primerong mga possible solutions. Tanganin dahil kita magpara-i-receipt na mahal ang kasal. Ayun. So Sa bako simbahan. na baguhon ta na. Bagong taon yung makatabang. Mura lang magpakasal. Sana makatabang ini kuya sa mindset lalo ka man nagahirinan yung sasato. Yes. Primero, igwa kitang pigaapod na ordinary wedding sa kada parokya. Kung tagasain ka mo, gabos po na parokya, gabos na simbahan, igwang pigaapod na ordinary wedding. Ang bayad ka ni, ang aram ko, 500 man sana. Daing aircon iyan. Pira man na. Ang aram, ang aram ko man sana kuya yung may aircon di, St. Jude. Panagla, ika ate dyan, may aram kang ibang may aircon na simbahan. Bako St. Jude man St. sana. Jude lang. Oh, St. Jude man sana. Kaya dyan si Father Pao. Malipot-lipot talaga. Pero sa Legazpi, sa St. Rafael, maski dahil dyan kay aircon, sa katedral, may dakulaon dyan na labad-labad. Iyo. Na itatalbo nga ni kung naka-wig ka man sana, pwede italbo ang buhok mo. Mapresko. Mapresko. Ordinary wedding. Ordinary wedding. Dahil dyan nangangaipoking ang mga basta isubmit mo sa mga requirements. Ordinary wedding. Duman ka mo, kada parokya may naka-assign po iyan na aldaw na
maduman ka sa opisina, halimbawa sa Pastoral Center sa Legazpi, sa San Rafael. Mm. Maduman ka po sa opisina, mataram ka, mapa-schedule po ako kay ordinary wedding. Mhm. Itataram sa imo. Ang schedule mi nga araw ka pwedeng Webes or depende sa parokya kung ano po ang schedule kang ordinary wedding ninda. Sa simbahan yan. Sa simbahan po yan. Oo, Pag nagtaram kang special Pag special, wedding, mahal siyempre yan. may... Sige, Dahil na kita dumaan. Anong special? Ta ang ordinary wedding po na special, parehas man sana. Parehas kasal. man sana. Yeah. Parehas man sana. May ordinary, May may special. special. Aha. Ano ang pagkakaiba kang duwa? Susaro, special. Paano naging special? Paano nagiging special ang special wedding? Special. If we are going to compare it to ordinary wedding, what is special Aha. with this special wedding? Primero, sa number of people, Dakol. dakol sa special, Okay. siyempre. Special yan, muya mo mag-announce sa kinaban. Kaya dako lang imbitaran mo. Special. Yan. Alagad, ang sakramento kang ordinary wedding Buddha, special wedding. Parehas man sana sacrament Pareho of man marriage. sana. Nagkakaiba man sana sa mga detalye. Yun. Diba? Ang gusto kaya kang kadaklan is special. Tas siyempre, muya ko man nga ipailing nga kay aagumon ko na special siya. Oo. Alagad, yun nga, may study nga ni kitang huya nagluluwas na bako man marahay na factor na nag-aalangkaw ang satong gasto or kung ano pa man na iyan na mga bagay na magasto ka kidakol. Sabi naman ni Lowens, ang lalaki talaga, totoo yan, maski sa ikasal, ayos lang, ang babae lang talaga. Pero Allowance ka. advisable din ba, Kuya Mike, Kuya A, kasi igwabaganing couple na maski ordinaryo yan, medyo nadipisilan man talaga giraray sinda. Itong may mga parokya na nagkukondusir ng mass wedding, diba? O yan. Yan. Yes, correct. Oo. Aside sa ordinary wedding, Oo. iyon na ito ang masunod na itatarang ko. So sinabi naman dyan, mass wedding. Mass wedding. Mas magayon inikisa duman sa... Kaya mas. Ordinaryo. Kaya mas Oo. magayon. Mass wedding. Ano ang kagayunan ka Ano ang advantage ka kaysa duman sa ordinary wedding? Okay. Pag mass wedding, dakol ka mong iribahan. Mas, dakol ka mong Dakol ka mong iribanan, ikakasal. Usually, ang nagpapakarasal digdi kuya yung mga nag-airibahan na, Aloy, usually, Live-in na. 5 years onwards ang basic requirements ka At least, 5 taon na nga kamo nag-iibahan, Mhm. qualified na kamo sa mass wedding, tagari, marriage validation ang apod kayo Mhm. And kasarabay man digdi, yung mga kasal na sa civil. Mhm. Iba-validate nga sa marriage nindo. Usually, araw kaan. Yes. Ngunyan, nag-i-effort kayo ang mga parokya, kumisan, nag-i-sponsor mismo yung mga komisyon or so, Parish Pastoral Council na nag-i-sponsor ka sa parokya. Kumisan, sa mga barangay. Mm. Araw ka nangyari sa Dapdap, sa Cap Glen, nag-sponsor kay Mass Wedding. Yes. Yan ako naman. Nakikasal ako, Kuya yaw Mike. ka. Yan ako. Kailita ka naman, maguna ko nga ko si Kuya, mapa Mass Wedding. Bago na makasabay. Oo. Yan ang Mass Wedding tabi Yes. May aram mo sa mga ngunyan, sa mga nag-aaral di Mass Wedding, sa pagkakasal sa Mass Wedding, Mhm. libre na sinda, may regalo pa sindang bagas. Iya baga. May Ninong- may ampaw, may Ninong ampaw. pa si Kong Joey. May ampaw pa. May Oo. ampaw pa. May cash prize. Oh, ali kay Kap. Correct. Oh. Di ba? Ninong mo pa si Cap Glen. Yes. Magayon baga. Kaya, bako man ngunyan talaga, difficile magpakasal kuya. Mhm. Ordinary wedding, as in my mass wedding. May special man May na wedding. special. Oo. Na ang pinaka so mindsetting kaya kang tawo, kadaklan, Mhm. we will go for the special. Kaya kita na didipisilan. Correct. Pero ang Tapos- sakramento kang tulong klaseng wedding na iyan, para reho man Para sana. rehas man sana. Pero igwapang pinakamagay, Ano? the best. Igwa pa? Igwapa kuya. Ano Pwedeng yan? de panindoy ni Aram. Ano yan? May sarong parokya, Na? digdi sa Diocese of Legazpi. Sa Legazpi? Oo. May pigapod bagang aransel. Ining aransel na ini sa mga rate kang pera nga bayad mo sa kasal. Ay Okay. aransel lang. Ngunyan igwa digding sarong parokya sa Diocese of Legazpi. Pig pilot ninda ang pag-implementar.
abulis ninda ining aransel. Mhm. Gabus na babayadan mo sa simbahan, dai kang babayadan. Kasabay ang pagpakasal. Oh. Ini makukuata sa Tagas Parish. Yaon dyan sa Tagas Parish sa Daraga, sa Diocese of Legazpi, na pigpapamayuhan ni Reverend Father Rex Paul Arjona. Yun. Kaya, ngunyan, si Father Rex ang nanginginutan din sa arugan na daing bayad ang pagpakasal. Kaya, gabus na kasal dyan sa Tagas, special. Lowens. Ano? Papadaraga. Lowens. Sa Daraga ka na sa Alam na this Lowens. Magpakasal. Ganun ako lang marilipat ka din sa Tagas. Libre. Libre. Iyo. Kuya mo, pakasal gila yun. Dapat palanday mo na. sabi ka, may nag-text naman sa to. Sabi ni 0616, Marhay na hapon po, Kuya Mike, Kuya A, Ate Jen. Di naman po kaipuhan na bongga ang kasalan. Oo. Simple lang, okay na. Correct. Basta, mararay ang ibahan, Mhm. may tiwala sa labang saro, Mhm. naghahaloy ang ibahan. Mhm. Kami po, 44 years na pa kami nag-iibahan. Salamat. Oh, madali na mag-golden wedding anniversary. 44. Anom na sana. 6 years na lang. Golden wedding na. Yes. So, yan po ang mga manungudigdi sa pagpakasal na dahita pagparalaganan kuya iki kaulangan. Pang muya mo magpakasal. Luwens, Libre. magpakasal ka na. Libre. May libre pa. May libre. Aha. May libre. Ah. Ate, pag nagdumang ka, Luwens, kay Padre, hindi mo ko'y pagsumbong. Sabi na kaya nga ni Kuya Mike. Libre na nga digdi. Ah. Pero Pero sana, una ang challenge sana magdakol ang mga parokya na arog duman sa parokya kang Tagas. yes, tanganing matabangan tama na makapakasal naman sa mga day pa nakakasal. Uning katanin sa gara para kibul-kibul naman. Ayos nga pa. Sino Ayos, sabi ko para minsan nga Sa- doon nga ako. Apoton tabago kita magbago ki tema. Apot ka na naman sa kuya. Partner, kung ikakasal ka, Okay. ano ang gusto mo duman na ikasal? Yan. Special? Semi? Ordinary? Oho. Oh, mas wedding. O mas wedding? Or duman kay Father Rex? Duman na kay Father Rex. Aram ko na kung Father- nata mo kay Padre Rex. Nata? May sa Daraga. Aram mo kung nata. Nata. Maraya duman ta Tagas. Day ka namang masala duman kipili. Yan. Day ka masala kipili. Duman tang matagas talaga. Ang problema, doon pang papakasalan. Yan sana. Yan ang problema. May ma-reply ka na kantaod-taod. Yeah. Mapabook na mo na. Mga Duman text sa... tabi, available si Ma'am Jen. Sige, mabalik kita. Mabalik kita mga tugang. Sa tuyang pagbabalik mga partners, igwa pala ng iskultura sa bilog na Pilipinas na mapagirumdum na sa tuya agabos manungod sa pagtaon ni importansya sa oras. Oh. Sa oras? Oo. Bata, kulang na kita sa oras. Kulang na sa oras. Sige, dali-dali unta. Mapagirumduman kita. Sige, mabalik kita. Oras, alas 2:44. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings!
Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. San Campeon, tukoy pag-ibahin, sunong tugong Pinoy, pag-ibahin ang tugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan.
kababayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinapatupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng mga COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating borders upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating mga komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kita may kalintura, abo, asin napapagal maghangos, mag-apod sa pinakaharaning health center, doktor o hospital para maabisuhan kita kung saan pwedeng magduman. Makakatabang ini para masiguro na tama ang abiso na may tatao sa satuya. Maituturo kita sa tamang health facility asin malilikayan ang makaulakit sa iba. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago! Ano nga ning bago? Oni ang bago! Sarong kakaibang estatwa ang ipinasirip kang sarong mall sa EDSA. Ini permanent fixtures sa SM Mega Mall, mantang gibos sa mirror stainless steel, asin may sukol na 12 metro ang nasabing iskulptura. Ini dinisenyo kang Filipino-American award-winning public artist na si Jeffrey Manuel Figueras o Jeffrey. Ang time sculpture iyo ang nagsirbing pagiromdom sa publiko, manungod sa impormasyon o importansya kang oras na dapat gamiton ng tama, lalo na sa panahon ng pandemya. Apwera sa gibos sa mirror stainless steel, minatao ini ng contextual clues as in symbolic expression. Mantang nakahiling ini sa iyang relo na nagpapahiling nin paghadit sa oras, concerned, restless, mantang pagtaon ng halaga sa oras, an maawot ipaabot kay ini sa publiko. Kasabay ang nasabing sculpture ni Jeffrey sa iyang back series na maawat magtaon ng buhay asin karakter sa mga iba-ibang lugar sa bilog na Kinaban. Iyan ang bago. Time is culture. gold. Time is culture. Time is culture. Magayon na ng pakagibo ano kung mahiling ta sa tuyang footage ngunya na pagkahapon talagang pag nahiling mo talagang magigiramduman ng mga partners. So time na. Time is silver na bagang nailing ko ngayon. No? Ang ano ko, pangiling ko kaan, Oho. nababagay iyan sa mga eskwelahan, Iyo. sa mga opisina. Yes. Oh, yaw dapat sa may pinto. Oops, time na. Ngayon na yung under time. Magayon na, ano ini, gari baga, sarong bagay na makakapagparumdum sa satuya, na importante ang oras. Yes. Gari baga, sabi tangan kang sa mga nainutang programa, kuya ang oras, gari, tubig na nagbubulos sa salog. Okay. Oh, time is like a river.
Na di mo makakaputan ang tubig na permi Nagbubulos. yaon sa so the same na tubig. Oo. Pag nagkaput ka gilon, iba na naman na tubig ang makakaputan. Yes. And then at the same time, dai mo maibabalik. Yan. Yes. Oo. Kita baga mga Pilipino nakaugalian tanan na kapag halawig ang oras, garo chill lang kita, pinagpapabayaan ta sa Sige nga, naiyan. 10 minutos pa Oo, man. Relax na nga, 10 minutos pa. Yung manang ade. Diba? And ini nga ni, pwede tayo na ma-relate duman sa pigaapod na Filipino time. Yo. Oh, di ba? Ngunyan, igwana kita ngunyan ki time is culture. Na nagpapaili sa satuya na ano daw ang satuya ngunyan na pagtao gustong sabihon kang Filipino time dapat ako na so dati na pag sinabi nga ay Filipino time nga yan. Pag sinabing Filipino time, dapat on time. Or Ahead of time. Oho. Diba? Di ba? Bakong pag Filipino time ang sinabing alauna, 2:00. Yeah, Alas nagkakaigwalugod 2, kay alas connotation na ang Filipino time tagar baga manya na habit. Yes. Terminate. Tapos sabi man, minsan man, so iba, nag-expect na kay Filipino time, mapaapod niya akong meeting 12:00, tamaarabot ngayon, alauna. No, di ba? Dahil paano man so nagsunod na 12:00? Kaya magayon kayan, ang satuyan ng mga leaders, pag sinabi niya na, or so mga satuya ng mga ano yan, na nagpapaarapod na appointment, may appointment ka, oops, anong nga kita, Filipino time, o gusto sabihin na kaya dapat on the dot or before the time. Impunto. O, even baga sa mga lideres sa pag-utob kan sa inyong mga ipigpromisa, mga partners, mga paraan tabay, sa mga proyekto, dapat kung ano sa oras o panahon na ipigtaon nila, dapat utubon man ninda. Nata ngayon nita, ining tinampong ngayon ni 2 taon na, dapat tapos. On time. Ay! On time and again. Oo, kaya baga digdi sa tuya sa syudad nin Legazpi, igwa ni imahe kan sa tuyang Nuestra Señora de Salvacion na ngunya na bulan ng Agosto matatapos na. Igwaman ki Matatapos igwaman na. ki bagong iskultur. Yun. Sa iniyan partner digdi sa Legazpi. Yes, pinagkukonstruhir iyan digdi sa rotunda kan bagong dalan sa barangay Dita, Pawa, Asin, Tamauyan. Kung sa mahihiling man ang kagayunan kang palibot dahilan sa mahiling naka-view man ang Bulkang Mayon. Yes. Of course, ang Linyon Hill. Overview yan ade. Yes. So dita, Oo. Ining Barangay estatuang Dita. ini kang Nuestra Señora de Salvacion, saro ining panalmingan, saro bagay ini kang mga pigpapangadyan ta, lalo pag pag may mga disaster, Yes. bagyo, or kung Correct. ano pa man volcanic eruption. Saro ining naangay na estatwa na pigpatindog na bago dyan sa lugar kang Dita, Pawa, Asin, Tamauyan. Sa ini baga, saro ini sa satuyang mga pigaalabar na patron Correct. kang Diocese of Legazpi. So, very very relevant ini sa satuyang lugar na apisar na igwa kita diyan pag nag-agi ka diyan, pwede ka diyan magpa-selfie picture. Apisar ka yan, nare-remind man sa mga kaakian, mga tao na uni pala ang satuyang mahal na ina. correct. Nakaantabay sa satuya, pero may kita pigtataraman. Open arms, sabi mo kuya may Oo. kapot-kapot yan na aki sa tuo. Ang niya, gani perming, muya ka perming ubuon. Yan, gani pag ang aki baga pa nag-iibi, mapaubo. Yes. So, the willingness of our Mother, Nuestra Señora de Salvacion, na nagre-remind sa satuya, igwa kita ki panduang ina. Oo. Pwedeng madumana. Ano na yan, Kuya Mike? Open for public na? Day pa man? Day pa man. So, tinampo, open na for public. Pero ngunyan, segundo man sa impormasyon, ngunyan na bulan ng Agosto, talagang matatapos na iyan. And igwa yung kilangkaw na 15 metro. Ay, o dako 49 laon. feet. Wow. O equivalent Alam in a 5-story tall building. O imagine na lang kawon pala. 5 story? Yes. Alam ko pa nga sa ibang mga building digdi sa Legazpi. Ang aram ko, allowed ang Legazpi hanggang 4 na palapag sana. Oo. Diba? So, basta lang ko pala Alam ko yan. pa nga sa DCGB. Correct.
Kita digdi. Para pantulo pa sa Tulo. Apang-apata, rooftop na. Di rooftop na. Yes. Dahil tayo pagsabay so antena. Dahil na rin na. Di Okay, ka magrani duman. obra yan mga partner kang sa tuyang artist digdi sa Albay na si Mr. Juanito Napay III. Wow. Juanito Congrats Napay po. the third. Oo. Okay. Yan na. O yan, Okay. may only in Legazpi. Only Yes, in only in Legazpi. Legazpi. Ayan naman kayo. Rotonda dyan sa may Pawa, Dita, Tamawyan Road. Sige daw. Madyan daw ako taon-taon. Okay. Agaran ni sa ido, partner. Oo. So yan ang ang bago ngunya na aldaw digdi sa toyang programa. And kamusta muna si Gerald Aranya, good PM po Kuya A and Kuya Mike, Ma'am Jen. The Tres Colors Combined Color Uniform, pakibati po sa XGF ko na si Sally Llavena Aranya at mga friends ko nakatutok sa Imalnod, Legazpi City. Awen Abinal, Madam Shaila Aringodado, Glenn Chavenya, and si John Paul Mendoza sa Tabaco, and Arnel Mecario. Okay, so yan po. Ang iba pa na nakatutok ko niyan. Bitaminang Pampamilya. Mga walat sa mga kausapan pamilya, mga pawalat sa mga naghihinog sa tuungon yan. When a woman is allowed to become a man's equal, he becomes his superior by Socrates. English. Hindi ko na daw eh. Pag ang babae na naging pantay mo, Okay. nagigisang alang ka ulugod sa say mo. Yun. Ito hali kay pilosopong Socrates. Socrates. Okay, sige. Yan na po ang presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunyang aldaw nin Sabado. Yun po si Kuya A. Si Kuya Mike. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalaw sa inong pagantabay. Happy weekend! Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya.